Цётка Маруся вітае вас. Добрага дня вам, мае даражэнькія. Вітаю вас са святамі, самымі шчодрымі, самымі светлымі, самымі шчырымі і вясёлымі, з калядкамі. Жадаю усім доўгага веку, у сэрцы спакою, здароўя без лекаў, радасці, шчасця, спрадвечныя мары. Жыць без маркоты, с усмешкай на твары. А каб захаваць вашу усмешку, раскажу вам вясёлы верш. Зяці. Да тестя зяці столичные приехали под Новый год. Да сельской справы нязвычныя, не ведаюць, што да чаго. Раніцою паснедалі, выпілі пляшку вина. Цесць і кажа: «Пойдем со мною, поможете бить кабана». «Да мы и сами не уломки, — кажа малодшы Роман. — Утрох жа неяк няёмка, усяго ж адзін кабан». «Ну, калі так, ідзіце, а я пачакаю тут. Ды толькі, зяцькі, глядзіце, добра закрыйце катух». І праз мінут 10 у катуху вайна. Зяці, нібы ваўкі ў лесе, наскочылі на кабана. Нарэшце піск абарваўся. Справіліся, малайцы, і цесць смаліць сабраўся. А хлопцы заходзяць у хату, без шапак і каптаноў, на цесця глядзяць вінавата, з рук выціраюць кроў, у аднаго рукаў адарваны, у другого паўбізуна. «Ну што?» — цесць пытае. «Забілі вы кабана?» А хлопцы глядзяць вінавата і думаюць, што к чаму, забіць не забілі, што вы, але ўсыпалі добра яму.